Hai guys, balik lagi dengan aku yang cantik dan imut. Aku bakal nepatin janji aku di video sebelumnya. Video ini yaitu berjudul lukisan dari Play-Doh. Jadi itu buat lukisan ya segini lah istilahnya besarnya. Bagi yang belum nonton videonya, ada di atas ya yang huruf I. Bagi yang belum subscribe, klik dulu tombol subscribe-nya. Dan aktifkan juga loncengnya ya. Di like kalau kalian suka. Jadi kali ini aku bakal ngajarin kalian cara buat binatang-binatang di lukisan aku sebelumnya. Aku bakal buat kura-kura. Soalnya jalannya lambat jadi A-nya dipanjangin. Oke. Kalau yang masih ingat binatang-binatangnya bisa tulis di kolom komentar. Dan ya oke, kita langsung kasih tahu aja aku alat dan bahannya. Di sini yang harus kalian siapkan adalah plastik. Ini tuh buat kita buat supaya di meja kita tidak nempel, jadi tidak ada bekas-bekasnya di plastik ini. Di sini ada Play-Doh atau plastisin lain, tapi kalau bisa jangan yang keras, yang lembut aja. Kecuali kalian emang suka yang keras, boleh. Lalu ada alat buat congkel dan motong, nih congkel dipotong. Oke, kita langsung buat aja yuk. Let's get started. Oke, ini aku pakai warna hijau dan merah karena aku nggak punya warna coklat. Jadi aku bakal campurin warna merah dan hijau. Ini aku taruh dulu ya. Oke, jadi merah campur hijau itu hasilnya coklat. Aku udah pernah nyoba di videoku di lukisan dari Play-Doh. Nanti kita akan coba lagi, oke? Oke, lah malah jawab. Ini aku mau campurin dulu warna merah dengan hijau. Susah lagi deh. Ini udah pernah susah sebelumnya. Oke guys, ini udah jadi warna coklatnya. Ini aku kayaknya bakal pakai semua. Kira-kira cukup atau enggaknya ya? Kalau enggak ya udah kita buat lagi aja nih. Kita buletin dahulu. Oke, nanti aku bakal buat badannya dulu, lalu kepalanya, lalu kakinya, dan lalu ekornya. Di sini kita buat polanya dulu yaitu bulat-bulat. Kita buat badannya, ininya kita singkirkan dahulu. Oke guys, ini buat badannya udah. Sekarang kita buat kepalanya. Buat badannya agak dikatasin soalnya kalau kura-kura itu seperti bentok.
udah jadi juga kura-kuranya walaupun belum dikasih mata. Oke, sekarang buat matanya. Buat matanya warnanya adalah putih dan biru. Karena aku nggak punya hitam, jadi pakainya warna biru gelap. Bagi yang nggak punya warna biru gelap, bisa pakai biru terang. Oke, warna putihnya kita bagi dua. Masih juga sisa. Di sini lagi hujan, jadi ada suara-suara hujan ya, maaf ya. Soalnya kura-kuranya mau berenang, jadi hujannya dateng. Di sini kalian juga bisa menambahkan motif. Di sini aku menambahin motif dulu ya. Tada, selesai buat motif kura-kuranya. Itu kura-kuranya lucu banget guys, kayak yang buat kura-kura. Kalau asli nih dia nggak galak, mau aku cubit pipinya. Oke guys, segini dulu kita buat kura-kura dari Play-Doh. Ini tuh bener kura-kuranya ini tuh so cute banget, sama kayak yang buat. Dia juga ada kata teman-temannya, ada ikan nih, nggak tahu ikan apa. Nah, bagi yang belum subscribe, klik dulu tombol subscribe-nya dan aktifkan loncengnya biar kalian gak ketinggalan video baru aku. Dan bagi yang belum nonton video lukisannya, ada di atas ya yang huruf I. Kalau kalian suka, kalian bisa klik tombol like. Kalau kalian ada usulan buatin binatang apapun itu, kalau bisa yang mudah-mudah dulu ya. Bisa tulis di kolom komentar. Suruh juga teman-teman kalian buat klik tombol subscribe. Di sini aku juga bakal buat binatang lainnya seperti ikan, gurita, cumi-cumi, apalagi ya. Nah, pokoknya itulah ya. Bye. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And bye. Lihat banget guys kura-kuranya.